Live patlou bam ni the. Azam kuan chu. Live. Azam the, azam. Ai de bam ni tho. Nu. Aniu la nai tha. La bam sini YouTube khou lou bam diam thina. Yo, zauc ni ni zauc da ku tu. Ai thire gay pung the. Zan ni pai na. Ai tu khwang sru makhai khou na khwan nu zong tike. Zan ni khwang khat dau ta the. Kalum na ta khat. Khwan sru mei cho. Lat ko. Tu da. Tu si bo. Su gay da. Su de, su de, su de. Gay the. Ni kum si da guat, gay da guat tu bam bam the. Mai ni gang ma, rammei tuang problem the ya. Kang du tho. Kasa khou tu kum ta kai sw khou. Mi tuang de mute swlou kham tho. Kwan ni khat sw than mak khe. Kung de thu, kung de thu. Ai khwan nu the. Ngai the. Mei phu ngam rui na, aniu tuang assistant pastor rui na, ta kamei Sunday khou tei, ta kamei class khou tei, Matthew chapter 5 to 6 nganv zauc keylou kum the. Na sei hei Matthew chapter 5 tuang 7 khou rui na 12 phau hei kum zauclou the. Sei khang tu, mei phau tei, mei lang tei zauclou tei luaimei sw puni the. Matthew chapter 5, verse 7 khou rui na 12 phau tei pa mak khou, Ravguangc khou ni kalum khou, kalummei pha hei sengzaylou puni. Zianthaymei Ravguangc, ringhmei Ravguangc, nang ta kan taina thun ku the. Nang zialou dana sei hei, e, nang tuang latkaeng kha thay dat khang, lummei khou ta taina thun ku e. Guang kariuna bammei hei, nang zialou hei paan khou rui na, tuang latkaeng king cham dat khang, khatni, nang tuang ringhmei tuang, gaymei tuang, latdiai dingmei tuang, kumna khak tek tu swna, tu chamna khang nuhloumei taina thun ku e. Tau ai suan khwan sini dinc kai nimei khou, nang tuang suaihiam bumei tiilou, pumtan tiilou. Kumna Ravguangc le kinglou nimei guayna khou tini, Ravguangc cham rapmei tuang suaihiam tiilou tho. Thay thay patmei tuang class sw ngam khang khalou tho. Nang tuang bumaengh lamluailou padiu khang, nai ni bammei hei, Jisu Khrista zanc khou thun kulou ni the. Amen. Chapter 5, Matthew chapter 5, verse 7 khou rui na 12 phau ta pa keylou zauc lei khou. Sei, Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Blessed are they which are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are ye when men shall revile you and persecute you, and shall say manner of evil against you falsely for my sake. Rejoice and be exceeding glad, for great is your reward in heaven. Siam. Niam su do. Ho. Chu the. Ai khou meeting nai bam tina, ai khou sanai nai khou meeting kahou na ni, do ni. Abung tho. Godang hoi. Call ni bam ki ke. WhatsApp ni zau dam kha. Ai si dou he. Khwang sanai wei khou tei kum meeting nai ram na. Oh. Kum na zam meeting. Niw tan de, ai reu tu 9, 8:30, 9 guay ti kahou hou na kum meeting kha. The number you're calling is out of network coverage area. Shift de khwang sanai kahou cha ra ra. Sungai mai da sai. Ro na mon ha. Kum ma khou ta ko, khwan ni, ko sin tham. Call ni tat na tian si. Bam yam thia. Hello. Hello. Oi, ko dunu ko ho. Hello. Network ko dunu ma khou. Oh. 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 Oh, okay. Try. Da khou tuang ni, ko dap ni tha mei. Da khou, na, tri mei ga the ane. Kum, han lo bam ne. Da. Ane, ting khat ne. Sak sar se. Kum bau, kum bau ni ka. Go, go, go dar kha. Hello. Oh, su de. Su de, su de. Oh, oh, oh. Gai, gai. Nang, nang, bo, bo, nang. Ron hou mang the. Tang ta kai khou. Mute lou tu de. Live khou tu nang khou wang the. Network hei mei tam khe na. Kumna dui ni sini. Kumna network gay chap ni wang the kaganv dau man nak the. Verse 7 pa ni pa kailou the. Kumna verse 7 hei zauzian thaymei tuang lam khou sana bam tuang the. Kumna zauzian thaymei samei hei karuh thu, verse nunc khou ta saloumei, anyway, poor in spirit, mourn, meekness, hunger and thirst for righteousness. Mei nunc ai rap khat sina ma ding e, mei rana ta ning kaimei, mei rana ai rap khat sini paimei twna sana ning kaimei khatni mi tuang paap khang ryanrana kapmei, kalakmei, niamh kaimei, hei hei mei ta anyway, zauzian thaymei twna samei, zauzian thay ngam ni tuang lam e. Zauzian thaymei twna samei, tau sa kamei tuang qualities ruh thu, verse 3 khou na hi kai qualities nunc ti hei nai rey khou the. Kazaeng Ravguangc rui na aniu guay ti hei rap khat na sini mak khe, ai hei upai mak e twna ning lana, aniu rana ti hei rap khat na sini mak ge twna ningna kahu guang pei ganv khou aniu guay ta lou tuang na la laalou khang e. Kumna kum bi zaeng khou rui na aniu guay tei heikumhmei mei swmei tei laalou bi zaeng, aniu guay ni baihmei nunc, nauna bammei nunc, khatni swanna bammei nunc tei aniu how pei ganv khou, aniu guay ni Poubauhmei Jisu Khrista aniu guay ta zauzian loumei kumna, aniu guay ni mi kumhmei nunc ta zauzian thay dat khang de. Pastor pu ganv khat na kum saloumei nai, kamei hei pastor sw makmei ganv khou tu, chui makmei nunc sa khou, church khou chui makmei nunc, kummei swanmei nunc ti hei latliammei nunc tw sa khou, church khou rui na laganv nimei twn chwn nai bam khwan ni kum sa e. Kummei ki pastor sw thau pei ganv khou experience swna, nowziu gaeng pou swna tat gu, mei nunc ti hei mei zauzianlou khang lungning khou zianmei pat thau e kumna sa e. Kumna mei kumhmei nunc ti hei zauzianlou nimei hei aniu guay tuang how pei sa the. Swanmeimei nunc, kapang khou tina kaimeimei nunc, latliammeimei nunc ti hei ai ni kumna kakhat rau e. Meipu hei ti hei laganv ni ta gay bam zi ti ta, maansei kalaihmei hei, maansei kalaihmei di na, tabui sa khou gay hian thuaimei tuang tilai, tinai lak ni kumna kumna kakhatlou e. Zaeng thu maansei pu tuang lungning ti hei kalai mak sa, maansei ta kalai bam gaeng thuaimei tuang, aniu guay khou nai ni tuang ram e, thukmei tuang lungning kalai nina de twmei ai ni kumna chak patmei tuang nai. Zauzian thaymei khatni mei kumhmei tuang aniu guay khou kheiliak nai nimei, mei kumhmei tuang taanv taanc ngam nimei hei bui cho twpui ganv khou, Bible rui sana bammei hei mei taanc pui ganv khou aniu guay hei sangay puni twna sa tuang ram e. Kummei ki Bible rui sana bammei aniu guay